Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Երեւման Սուրբ Խաչի տօնն է։ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին տարուայ ընթացքին խաչի չորս գլխաւոր տօներ կը տօնէ. Վերացման Սուրբ Խաչի, Գիւտ Սուրբ Խաչի, Վարագայ Սուրբ Խաչի եւ Երեւման Սուրբ Խաչի տօնը։ Երեւման Սուրբ Խաչի տօնը, սիրելիներ, միշտ կը տօնուի Զատիկէն 28 օր ետք, այսինքն՝ չորրորդ կիրակի օրը։ 351 թուականին, մայիսի 7-ին, Տէր Յիսուս Քրիստոսի լուսապայծառ խաչը երեւցաւ երկինքին մէջ, Երուսաղէմի մէջ, Քրիստոսի խաչելութեան վայրէն՝ Գողգոթայէն մինչեւ Համբարձման լեռը, Ձիթենեաց լեռը։ Եւ ժամերով այդ լուսափայլ, լուսաճաճանչ խաչը երկնքի մէջ այդպէս լուսաւորեց, կէսօրուան արեւէն աւելի հզօր, աւելի լուսաւոր։ Եւ մարդիկ, որոնք հաւատքի մէջ թմրած էին, խաչի այդ երեւումէն ամբողջովին վերանորոգուեցան, հոգեւորապէս արթնցան, շատեր եկեղեցի գացին եւ ապաշխարելով, իրենց մեղքերը զղջալով, ապաշխարելով Աստուծոյ դարձան։ Շատ մը հրեաներ, հեթանոսներ մկրտուեցան Կիւրեղ Երուսաղէմացի հայրապետին ձեռքով։ Եւ այդ օրերուն, երբ Կոստանդնուպոլսոյ կայսրն էր Կոստանդինը, Կոստանդիանոս կայսրին զաւակը, եւ սկսած էր դէպի արիոսական աղանդը յարիլ, ահաւասիկ Կիւրեղ Երուսաղէմացի հայրապետը անոր նամակ մը կը գրէ, յիշեցնելով, թէ ինչպիսի հաւատք ունէր իր հայրը, եւ ցոյց կու տայ ուղղափառ վարդապետութեան ճշմարտացիութիւնը, եւ խաչի այդ երեւումը կը կապէ ըսելով. «Ահա Տէրը ինք կը յայտնէ, թէ ուղղափառ հաւատքն է ճշմարիտ հաւատքը», եւ կը հրաւիրէ թագաւորը, որ ետ վերադառնայ ուղղափառ հաւատքի։ Այս երեւումը տեղի ունեցաւ, սիրելիներ, հոգեգալստեան օրերուն, մայիսի 7-ին, հոգեգալստեան տօնի օրերուն, հետեւաբար մեր եկեղեցին ամէն տարի Յարութենէն ետք չորրորդ կիրակին կը նշէ Երեւման Սուրբ Խաչի տօնը։ Անցնող շաբաթներուն ձեզի սկսայ երգել Աւագ օրհնութեան Յարութեան շարականները։ Այս շարականները, սիրելիներ, ամենահին օրհնութիւններն են, որոնք գրած են մեր եկեղեցւոյ հայրերը հինգերորդ դարուն, օրհնաբանելով Տիրոջ անունը։ Եւ ութերորդ դարուն Ստեփանոս Սիւնեցի եպիսկոպոսը զանոնք հաւաքագրեց եւ ութը ձայներու վրայ, մեր եկեղեցւոյ ութը ձայներուն վրայ տարածեց։ Այսօր, սիրելիներ, հասած եմ ձեզի երգելու չորրորդ ձայնը Բենկէն եղանակով, եւ այս շարականը կը սկսի հետեւեալ բառերով. «Փարաւոն հանդերձ կարօքն ընկղմեցաւ»։ 10 պատկերներէ բաղկացած է այս շարականը եւ բոլոր Աւագ օրհնութեան շարականները։ Պատկեր կը նշանակէ, սիրելիներ, երեք տուներէ կամ երբեմն նաեւ չորս տուներէ բաղկացած կամ աւելի տուներէ բաղկացած ամբողջութիւն մը։ Եկէք թարգմանաբար ձեզի ընթերցեմ այս սքանչելի շարականը եւ ապա երգեմ։ Փարաւոնը, Եգիպտոսի փարաւոնը, կառքերով միասին ջուրերու հոսանքներուն մէջ ընկղմեցաւ, եւ Իսրայէլի որդիները ծովու մէջէն ցամաքով գացին։ Երբ Մովսէս խաչանիշ գաւազանով ծովը ճեղքեց, անդունդները պատռեցան, եւ չհեռացող լոյսը կ'առաջնորդէր անոնց։ Հիմա երրորդ տունին մէջ կը բացատրէ, թէ ինչ էր այդ լոյսը։ Սա յաւիտեաններէն առաջ Բանն Աստուածն է, այդ լոյսը Բանն Աստուածն է, որ իր անճառելի գալուստով տիեզերքին յայտնուեցաւ կոյսէն ծնելով։ Երկրորդ պատկեր։ Երկինքէն խոնարհեցար եւ քու օրէնքիդ սքանչելիքներուն նայեցանք, Տէր, մարդկային ցեղին կենդանութիւն տուող։ Իսկ քու խաչիդ փայտը զօրութեան կենսատու գաւազան յայտնուեցաւ տիեզերքին։ Արարածներու փրկութեան համար կամովին խաչին եկար, խաչ եկար։ Ուրախ եղիր, ո՛վ Մարիամ, նորատունկ բուրաստան, երկնահաս աշտանակ, ձոյլ ոսկի եւ Աստուծոյ Բանին ճեմարան։ Երրորդ պատկեր։ Քրիստոս, քու աստուածութեանդ հուրով մահուան ստորին վայրը իջար եւ դժոխքին փականքները այրեցիր հզօրապէս, հրեղէն օրհնաբանողներուն հետ կը բարեբանենք քեզ։ Դուն երկրի վրայ ճշմարիտ որթ տնկուեցար, այսինքն որթատունկ իբրեւ։ Յիսուս ըսաւ Յովհաննու Աւետարանի 15-րդ գլխու մէջ. «Ես եմ ճշմարիտ որթատունկը»։ Եւ խաչին վրայ որպէս ողկոյզ ճմլուեցար, բոլոր տրտմածներուն անվախճան ուրախութեան համար, հրեղէն օրհնաբանողներուն հետ կը փառաբանենք քեզ։ Դուն հուր Աստուածը որովայնիդ մէջ կրեցիր, անբոցակէզ մորենի, ինչպէս որ Մովսէսը տեսաւ մորենի մէջէն կրակ կ'ելլէր, բայց մորենին չէր այրեր, այդպէս ալ Աստուածամայրը անբոցակէզ մորենի դարձաւ։ Դառնահամ պտուղը քաղցրացնող, Եւային կերած պտուղը, որ դառն եղաւ, մարդկութեան լեղի եղաւ, Աստուածամայրը կեանքի պտուղը, Յիսուս Քրիստոսը ծնաւ, քաղցրացուց մեր կեանքը։ Մեզի համար Տիրոջ մօտ քեզի բարեխօս ունինք։ Չորրորդ պատկեր։ Դուն անճառելի ես, Աստուած, որ մարգարէներուն յայտնուեցար, բոլոր հաւատացեալները միայն քեզի ճշմարիտիդ եւ անմահիդ կ'երկրպագեն միշտ։ Դուն քու բազուկիդ զօրութեամբը ատելիներէն վրէժ լուծեցիր եւ հաւատացեալներս քեզմով զօրացուցիր եւ խաչիդ նշանով յաւիտենական մահէն ազատեցիր։ Արդ կը խնդրենք քեզմէ, փառաց թագաւոր Քրիստոս, քու սուրբ եւ անարատ մօրդ եւ կոյսին աղաչանքով մեզ յաւիտենական մահէն փրկէ։ Ամէն։ Հինգերորդ պատկեր։ Իմ զօրութիւնս եղիր, Տէր, եւ փրկութեանս յոյսը։ Դուն որ առաջին Ադամը մեղքէն ազատեցիր, զիս մեղքով ապականածս ալ նորոգէ։ Անպարտդ կողին, այսինքն Եւային խաբէութեան պատճառաւ ատեանին մէջ կեցար եւ մեզի կողահոս աղբիւրէդ խմցուցիր, զիս մեղքով ապականածս ալ նորոգէ։ Աստուածածին, Տիրոջ անարատ մայր եւ կոյս Մարիամ, դուն որ Աստուծոյ Բանը ընդունող եղար եւ մեր փրկութեան համար բարեխօսէ Տիրոջ։ Ամէն։ Վեցերորդ պատկեր։ Գիշերը կանուխ ելլելով քու անճառ մարդեղութեանդ խորհուրդ կը վերօրհնենք, դուն որ մեզի համար երկինքէն խոնարհեցար, խաղաղեցուր մեր կեանքը, միակ մարդասէր։ Դուն որ Ադամին դատապարտութեան պատճառաւ խաչ բարձրացար եւ քու սուրբ արիւնիդ հեղումով փշաբեր անէծքը վերցուցիր, խաղաղեցուր մեր կեանքը, ով միակ մարդասէր։ Անիմանալի բնութիւնը որովայնիդ մէջ կրելով, քերովբէներէն աւելի վեր երեւցար, Աստուածածին Մարիամ, մեր փրկութեան համար բարեխօսէ Տիրոջ։ Ամէն։ Եօթներորդ պատկեր։ Անմահ թագաւոր, դուն որ քեզի կանչող բոլոր մարդոց կեանք կը կամենաս, լսէ մեր աղաչանքը եւ գիտութեան հոգիով նորոգէ մեզ։ Դուն որ Եզեկիայի մարմինէն փարատեցիր ժամանակաւոր ցաւերը Եզեկիա թագաւորին, մշտնջենական ցոյց տալով հոգեւոր առողջութիւնը։ Եզեկիալ թագաւորին մարմինը բժշկեցիր, ատով ցոյց տուիր, որ մշտնջենական է, յաւիտենական է հոգեւոր առողջութիւնը։ Լսէ մեր աղաչանքը եւ գիտութեան հոգիով նորոգէ մեզ։ Անոխակալ եւ բարեգութ, քու սրբուհի եւ անարատ կոյս մօրդ բարեխօսութեամբ լսէ մեր աղաչանքը եւ գիտութեան հոգիով նորոգէ մեզ։ Ութերորդ պատկեր։ Բանական արարածները սրբասաց ձայնով ամէնուն Աստուածը կ'օրհնեն։ Յաղթական երգով մենք ալ օրհնենք իր անունը։ Ան խաչին վրայ դատապարտեց բանսարկուին, այսինքն սատանային բռնութիւնը, յաղթական երգով մենք ալ օրհնենք իր անունը։ Սուրբ Կոյս Մարիամ, անարատ տաճար, անբովանդակելի Բանին Աստուծոյ, մեզի համար բարեխօսէ Տիրոջ։ Իններորդ պատկեր։ Հրեշտակները եւ բանական կենդանիները անապականութեան աղբիւր եւ մահուան մէջ կեանք ճանչցան քեզ, որ Յովնանը գետէն, այսինքն գետձուկէն կորզելով դուրս հանեցիր, գովասանական ձայնով օրհներգութիւններ կ'եղանակենք քեզի, Աստուծոյ մարդացեալ Բանիդ։ Փայտի անսաղարթաբեր արմատին վրայ, անսաղարթաբեր կը նշանակէ առանց տերեւի, արմատին վրայ դրին քեզ անհպելիդ, հպումով եւ գամերով բեւեռելով, եւ հրացայտ կողիդ վրայ տէգի զէնքին միջոցաւ վտակի հոսանքներ յառաջացուցիր։ Ուրեմն, երբ որ տէգով, գեղարդով խոցեցին Յիսուսի կողը, այնտեղէն, սիրելիներ, ուրեմն վտակներ, արեան եւ ջուրի վտակներ հոսեցան։ Գովասանական ձայնով օրհներգութիւններ կ'եղանակեն քեզի, Աստուծոյ մարդացեալ Բանիդ։ Մովսիսական օրէնքներուն տարրերը վրադ չգրուող իմանալի բանաւոր տախտակ, ինչպէս որ Աստուած Մովսէսի տուաւ տասնաբանեայ պատուիրանները, որ տախտակներու վրայ գրեց, Յիսուսը, սիրելիներ, սքանչելի ձեւով կը ներկայացնէ, ուրեմն, շարականագիր հայրապետը, որ քու վրադ դուն բանաւոր տախտակն ես, որ չգրուած օրէնքները կան վրադ, որ ամենուն Աստուածը իսկապէս մարմինով գիրկդ կրեցիր, Մարիամ։ Ներբողական ձայնով օրհնութեան երգեր կ'եղանակեն քեզի, կիներու մէջ ամենօրհնեալիդ։ Եւ վերջապէս 10-րդ պատկեր, մարգարէն կը զարմանար անեղը մարդ եղած տեսնելով, անեղը չստեղծուած, այսինքն Քրիստոսը մարդ եղած տեսնելով, եւ մարմինը բեւեռներով խաչին գամուած երկու խաչակից մարդոց միջեւ։ Երկինքը պիտի պատմէ Քրիստոսի փառքին վայելչութիւնը, լուսափայլ տարերքը անեղին արեան շիթերը ընդունելով, տիեզերքը խաչուածին օրհնութեամբ լեցուեցաւ։ Ոչ միայն բուսաբեր արմատին վրայ ձիավարելով, նստելով, այլեւ քերոբէական կարգով դժոխք իջնելով արդարներու երամները հզօրապէս կենագործեց։ Տէր Յիսուս խաչին վրայ աստուածային ձայնով կ'աղաղակէր եւ աստուածային հրացած սուրբ ձեռքերով կը կնքէր աստղերուն դիմաց եւ բարկութեամբ կը յարձակէր խաւարասէր իշխանին վրայ, սատանային վրայ։ Տիրուհի, անարատ մայր Տիրոջ եւ կոյս Մարիամ, քեզ քերոբէական աթոռ տեսանք երկրի վրայ, մեր փրկութեան համար բարեխօսէ Տիրոջ։ Ամէն։ Այժմ, սիրելիներ, կ'երգեմ ձեզի այս սքանչելի շարականը, թող սարկաւագներ ու դպիրներ լաւ սորվին այս շարականները, որպէսզի հոգեւոր իմաստով երգեն, Տիրոջ անունը փառաբանեն եւ մեր ժողովուրդի հոգեւոր արթնութեան եւ վերասլաց զգացումներու առիթ տան։ Բենկէն աւագ օրհնութիւն։ Օրհնեսցուք զՏէր, զի փառօք է փառաւորեալ, փարաւոն հանդերձ կարօք ընկղմեցաւ ի հոսանց ջուրց եւ որդիք Իսրայէլի գնացին ընդ ցամաքն ի մէջ ծովուն, յորժամ հերձեաց Մովսէս խաչանիշ գաւազանաւ, պատառեցան անդունդք եւ առաջնորդէր նոցա անմեկնելի լոյս։ Սա է Բանն Աստուած, որ յառաջ քան զաւիտեանս անճառելի գալստեամբն իւրով յայտնեցաւ տիեզերաց ծնեալ ի կուսէն։ Ի յերկնից խոնարհեցար եւ նայեցաք ի սքանչելիս օրինաց քոց, Տէր, կենդանութեանց տուող ազգի մարդկան։ իսկ պայտ խաչին քո կենսատու գաւազան զօրութեան յայտնեցաւ տիեզերաց, եկիր կամաւ ի խաչ վասն արարածոց փրկութեան։ Ուրախ լեր Մարիամ նորատունկ բուրաստան, երկնաբերձ աշտանակ, ձոյլ ոսկի եւ ճեմարան Բանին Աստուծոյ։ Հրով աստուածութեանդ քո Քրիստոս իջեր ի ստորին վայրս մահու, եւ զնիքս դժոխոց այրեցեր հզօրեղապէս, զքեզ բարեբանեմք ընտրեղէն օրհնաբազ, որ տնկեցար յերկրի որդը ճշմարիտ եւ ճմլեցար ի խաչին ողկոյզ անսպառ յուրախութիւն ամենայն տրտմեցելոց, զքեզ բարեբանեմք ընտրեղէն օրհնաբազ, որ զհուրն Աստուած յորովայնի քում կրեցեր անբոցակէս մօրենի, դառնայ ճաշակ պտղոյն քաղցրացուցիչ, զքեզ ունիմք բարեխօս առ Տէր վասն անձանց մերոց։ Դու ես Աստուած անճառ ծանուցար մարգարէից, եւ միայնոյ գետ ճշմարտի եւ անմահի, միշտ երկրպագեն ամենայն հաւատացեալք, որ զօրութեամբ ազգի քո խնդրեցեր զվրէժ յատելեաց եւ հաստատեցեր զհաւատացեալս ի քեզ, նշանաւ խաչի ազատեցեր յաւիտենից ի մահուանէն։ Արդ խնդրեմք ի քէն, թագաւոր փառաց Քրիստոս, աղաչանօք Սրբուհւոյ անարատ մօր քո եւ կուսի, ապրեցո զմեզ յաւիտենից ի մահուանէն։ Հաստատութիւն իմ լեր Տէր եւ յոյս փրկութեան, որ զառաջին Ադամն ազատեցեր ի մեղաց, նորոգեա եւ զիս զապականեալս մեղօք, որ յաւիտենի կացեր անպարտ կողին պատրանօք եւ արբուցեր մեզ ի կողահոս աղբերէդ, նորոգեա եւ զիս զապականեալս մեղօք։ Աստուածածին անարատ մայրութեան եւ կոյս Մարիամ, որ եղեր ընդունող Բանին Աստուծոյ, բարեխօսեա առ Տէր վասն մերոյ փրկութեան։ Ի գիշերաց կանխեալ վերօրհնեմ զանճառ նորենութեան քո խորհուրդ, որ վասն մեր խոնարհեցար ի յերկրի, խաղաղացո զկեանս մեր միայն մարդասէր, որ բարձրացար ի խաչին յաղագս դատապարտութեան Ադամայ, եւ բարձեր զփշաբեր անիծից ծադրութիւն հեղմամբ արեան քո սրբոյ, խաղաղացո զկեանս մեր միայն մարդասէր, որ ի վեր քան զքերովբէս երեւեցար Աստուածածին Մարիամ, տանելով յորովայնի զանիմանալիս բնութիւն, բարեխօսեա առ Տէր վասն մերոյ փրկութեան։ Անմահ թագաւոր, որ կամիս զկեանս ամենայն մարդկան, որ կարդան առ քեզ լուռ աղաչանաց մերոց եւ նորոգեա հոգւով գիտութեան։ որ զառժամանակեայ ըսաւ սմբարձեր ի մարմնոյն Եզեկիա, մշտնջենաւոր ցուցանելով նմա զհոգեւորական առողջութիւն, լուռ աղաչանաց մերոց եւ նորոգեա հոգւոյ գիտութեան։ Անոխակալ եւ բարեգութ, բարեխօսութեամբ սրբուհւոյ անարատ մօր քո եւ կուսի, լուռ աղաչանաց մերոց եւ նորոգեա հոգւոյ գիտութեան։ Զաստուածն ամենեցուն օրհնեն սրբասացան բանական կենդանիք, յաղթական երգով եւ մէկ օրհնեսցուք զանուն նորա, որ ի վերայ խաչին դատապարտեաց զբանսարկուին բռնութիւն, յաղթական երգով եւ մէկ օրհնեսցուք զանուն նորա։ Անարատ տաճար անվայրափակ Բանին Աստուծոյ Մարիամ Սուրբ Կոյս, բարեխօսեա առ Տէր վասն մերոյ փրկութեան։ Անապականութեան աղբիւրք եւ ի մահու կեանք, զքեզ զանյանդրանիւթ ի ցնսերք եւ բանական կենդանիք, որ զՀովնան ի կիտէն կորզեալ արտաքսեցեր, գովասանական ձայնիւ եղանակեմք քեզ զերկսօրհնութեան, ներմարդացեալ Բանիդ Աստուծոյ։ Յան սաղարթաբեր արմատ փայտին մակագրեալ զքեզ անհպելի հպման եւ սեւեռեալ բեւեռօք, եւ իւրացայտ կողի քո ի ձեռն զինու տիկի, յօսանս վտակաց գործեցեր, գովասանական ձայնիւ եղանակեմք քեզ զերկսօրհնութեան, ներմարդացեալ Բանիդ Աստուծոյ։ Իմանալի բանաւոր տախտակ, անտրամադրելի տառիցն Մովսիսական օրինաց, որ զԱստուածն ամենեցուն իսկապէս մարմնով ի գիրկս քո բարձեր Մարիամ, ներբողական ձայնիւ եղանակեմք քեզ զերկսօրհնութեան, ամենօրհնեալդ ի կանայս։ Անեղին եղեալ մարդ, տեսեալ զարմանայր մարգարէն, եւ յեղուսեալ բեւեռօք զմարմին ի խաչին ներգործեալ, ի մէջ երկուց կենդանեաց, պատմեսցեն երկինք զվայելչութիւն փառաց Քրիստոսի, եւ ընկալեալ լուսաճեմ տարերց զգոյնս արեան անեղին, եւ օրհնութեամբ խաչելոյն լցան տիեզերք։ Ձիաւորեալ ոչ միայն ի վերայ բուսաբեր արմատոյն, այլ քրոբէական կարօտք ստորիջեալ ի դժոս, կենագործեաց հզօրեղապէս զերամս արտառոց։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Աղաղակերա։ աստուածային բարբառովն Տէր Յիսուսի խաչին, եւ ընդդէմ աստեղաց կնքէր հրացեալ աստուածային սուր ձեռօք, եւ բարկութեամբ զարթուցեալ ի վերայ խաւարասէր իշխանին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից ամէն։ Տիրուհի անարատ Մայր Տեառն եւ Կոյս Մարիամ, քրոբէական աթոռ, զքեզ տեսակի յերկրի բարեխօսեա առ Տէր վասն մերոյ փրկութեան։ Սիրելիներ, Քրիստոսի խաչը մեր զօրութիւնն է, մեր յաղթանակն է ընդդէմ չարին, ընդդէմ դեւերուն։ Դեւերը, չար ոգիները խաչէն է, խաչի զօրութենէն է, որ կը փախչին, որովհետեւ խաչեալը խաչը իր արիւնով զօրացուց։ Սիրելի հաւատացեալներ, միշտ խաչակնքենք, երբ կ'արթննանք, խաչակնքենք մեր դէմքին, երբ տունէն դուրս կ'ելլենք, երբ ինքնաշարժի մէջ կ'ըլլանք, գործատեղին մէջ կ'ըլլանք, անկողինի մէջ կ'ըլլանք, միշտ խաչակնքենք, որպէսզի Սուրբ Երրորդութեան կնիքը մեր վրայ ըլլայ, Քրիստոսի յաղթական կնիքը, խաչի կնիքը մեր վրայ որպէս նշան ըլլայ ու չարը հեռանայ մեզմէ, մեր ընտանիքի անդամներէն, մեր ազգէն եւ ժողովուրդներէն։ Եւ խաչի զօրութեամբ, ինչպէս Մովսէս զարկաւ, Կարմիր ծովը բացուեցաւ, խաչի զօրութեամբ մենք ալ անցնինք, սիրելիներ, այս մեղքի ծովէն եւ հասնինք յաւիտենական կեանքի։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։